Щӏэныгъэхэм и махуэм ехъулӏэу. Тхьэмахуэ блэкӏам куейхэм щызэхэтащ егъэджакӏуэхэм я илъэс къэс екӏуэкӏ август зэӏущӏэхэр. Хэт лэн инкӏэ, хэти къэгъэщӏэрэщӏэжакӏэ еджапӏэхэр хуагъэхьэзырыжри и бжэхэр зэӏуахыжащ еджэгъуэ илъэсыщӏэм хуэкӏуэу. Тхыдэр джынымрэ зэныбжьэгъугъэр гъэбыдэнымрэ апхуэдэ къыхуеджэныгъэм щӏэту екӏуэкӏащ Кавказ гъунапкъэхэр фестиваль убгъуар. Фи пщэдджыжь фӏыуэ адыгэ редакцэм гъубж икӏыгъуэхэр къызэӏуех иужьрей махуэхэм я къэхъукъащӏэхэмкӏэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ зэӏущӏэм и депутатхэм я хэхыныгъэхэм хуагъэхьэзыращ ӏэ зэраӏэтыну бюллетень щищ. Абы щыщу 1300-рэ КАИБ ӏэмалым хутрагъэпсыхьащ. Муниципальнэ къэхъугъэм и лӏыкӏуэхэм и хэхыныгъэм папщӏэ бюллетень 200 000 нэс хухахащ. Мыхъумыщӏагъэхэр къэмыгъэхъуным папщӏэ ӏэӏэт тхылъхэм я фӏагъыр ткӏийуэ щӏаплъыкӏ икӏи ахэр дыгъуасэ хэгъуэгу хэхакӏуэ комиссхэм ӏэрагъэхьащ. Иужькӏэ хэхыныгъэ махуэм хуэкӏуэу щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм цӏыхухэм щыхуагуэшыжынущ. Дыгъуасэ ди къэралым и дэтхэнэ еджапӏэхэми щыӏуащ япэ уэзджынэр. Щӏэныгъэм и махуэр щагъэлъэпӏащ еджэныгъэм пыщӏа ӏуэхущӏапӏэхэм. Екӏуэкӏащ хэӏэтыкӏа махуэщӏ зэхыхьэхэр. Ди хэгъуэгум мы гъэм япэ классым щӏыхьащ сабий минихым нэс. Абыхэмрэ я адэ-анэхэмрэ папщӏэ ар хъуащ махуэ нэхъыщхьэ. Атӏэ фокӏадэ мазэр щӏэныгъэм и пэщӏэдзэ мазэщ, еджэныгъэм и щӏэщыгъуэщ. Дохъуэхъу щӏэныгъэм пэрыува щӏэблэмрэ абы я егъэджакӏуэхэмрэ. Тхьэмахуэ блэкӏам зэхэтащ егъэджакӏуэхэм я август зэхуэсхэр. Абдеж сыт щыгъуи хуэдэу ириплъэжащ илъэс къызэранэкӏам зэфӏахам икӏи ирипсэлъащ гъэ къихьэм зытелэжьэнум. Апхуэдэ къабзэуи утыкум кърахьащ егъэджэныгъэм зэхъуэкӏыныгъэу къыхыхьахэр. Адыгэ-Хьэблэ куейхэм щызэхэтащ зэӏущӏэм щыӏа ди тезых гупыр. И кӏэмахуэхэм языхэзым аргуэру къызэхуишэсащ зи ӏэщӏагъэм гукӏи псэкӏи етауэ лажьэ егъэджакӏуэ гуп. Ахэр Адыгэ-Хьэблэ куейм и къулыкъущӏэхэр, цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным телажьэ ведомствэ, къуажэ зэхуэмыдэхэм къарыкӏа егъэджакӏуэхэрщ. Зэӏущӏэр къызэӏуахащ Урысей Федерацэм и Минпросвещением и ӏэтащхьэ Кравцов Сергей и видеокъэпсэлъэныгъэмкӏэ. Гъэ еджэгъуэ блэкӏар гуащӏафӏэу зэрекӏуэкӏамрэ къэралым абы папщӏэ лъэкӏ къимыгъанэу зэрытелажьэмрэ къыжеӏэр министрым. Цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыным пщӏэуэ иӏэр зэрылъагэри къыхегъэщри, псоми фӏыщӏэ яхуещӏ икӏи гъэ еджэгъуэщӏэм гукъыдэж яӏэу техьэну мэхъуахъуэ. Абы иужь ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр еублэри къызэхуэсахэр хагъэдаӏуэ егъэджэныгъэм хуэгъэза уэрэдхэм. Мыхэр зыгъэпсэхугъуэ зэманым темызашэу пщӏэ зиӏэ зэӏущӏэм хуагъэхьэзыращ. Адэкӏэ Адыгэ-Хьэблэ район администрацэм и ӏэтащхьэм и ӏэнатӏэр пӏалъэкӏэ зыгъэзащӏэ Астэжь Мухътар псалъэ щратым къыжиӏащ егъэджакӏуэ дэтхэнэми и къалэнхэр псэемыблэжу зэрихьыр, абы я лэжьыгъэм щӏэблэ узыншэ къэгъэхъунымкӏэ мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. Икӏи куейм къыбгъэдэкӏыу егъэджакӏуэ пэрытхэм фӏыщӏапщӏэхэмрэ удз гъэгъахэмрэ хуагъэфэщащ. Абыхэм ящыщщ Вакӏуэ-Жылэ еджапӏэм есэпымкӏэ илъэс куэд хъуауэ щезыгъаджэ Бэчыжь Фаризэти. Сэ хьисэпым изогъаджэри, нэгъабэ уже къыдата программэкӏэхэр, конструкторхэр къыдатри, ахэмкӏэ дрилэжьаи, мы гъэ апхуэдэу зэхъуэкӏыныгъэшхуэ иӏэну слъытэкъым. Сэ хьисэпыр езгъаджэ закъуэкӏэ сабийхэм сакъытеувыӏэкъым, ахэм дунейм и зэхъуэкӏыныгъэхэм, мис мы ди къэралым и политикэм, адыгэм и бзэм, адыгэр узижагъуэ зэрыхъунщи, адыгэбзэри ӏэкӏохужри, абы куэдрэ сропсалъэ, сабийхэр фӏыуэ ялъагъу, еджэныгъэ еджэгъуэ зэманыр яуха иужькӏэ дзэпсалъэу классым къыкӏэнэу дзэпсалъэу дзэкӏэрысу ялъагъу. Мы илъэсыщӏэ дызытехьэнум сыщогугъ сабий узыншэхэр къытхуэкӏуэу, щӏэблэ узыншэ къытхуэхъуну, мы мамыр хъужыну дунейр. Дэ дызэрыхуейм хуэдэу сабийхэр фӏыуэ еджэу, анэ-адэм къыдащтэу, гъэсэныгъэм дей зэдэлэжьэну апхуэдэу сыщогугъ. Къыкӏэлъыкӏуэу зэӏущӏэм къыщыпсэлъахэм къапщытэжащ блэкӏа еджэгъуэ илъэсым кърикӏуахэр. И гугъу ящӏащ мы гъэм щӏэуэ къыхэхъуэ иджырей дерсхэмрэ ахэр зэраджыну тхылъыщӏэхэмрэ. Къэралым къыщыхъу зэхъуэкӏыныгъэхэм сабийхэр щыгъуазэу къэгъэтэджынымкӏэ абы мыхьэнэшхуэ зэриӏэм. Предметыщӏэ гуэрхэр къыхохьэри, труд технологиеу щытар труд мэхъу. Итӏанэ ОБЖ-у щытар ОБЗР мэхъу. Вот ди школхэр дыхуэхьэзырщ, ди кабинетхэри диӏэщ. Мы илъэсыщӏэ щӏэдзэмэ сызэрехъуэхъунури узыншагъэр яӏэу щӏадзэжыну мы илъэсыщӏэр. Ди еджакӏуэхэр ди куэду, ди воспитанникхэр ди куэду. Мы гъэм результатыр инщ, 27% ди сабийхэмэ медаль къахьа. По иджыпсту зэрытщӏэмкӏэ ди сабийхэр уже щӏэтӏысхьа престижный вузым Москва щыщӏэдзауэ Ставрополь къыщыдухыу. Щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ я ӏуэхур здрахьэкӏ къулыкъущӏапӏэхэм илъэс къэси зыщымыгугъа ӏуэхугъуэ куэдхэр къызэрыхыхьэми и гугъу ящӏащ мыбдеж. А псом къыдэкӏуэуи еджапӏэм щӏэмыхьа сабийхэм ядэлажьэхэми гулъытэ хуащӏащ, абыхэми гъэ еджэгъуэм зэрытехьэжыр мащӏэу къапщытэж. Программэкӏэ зэхъуэкӏыныгъэ здэщыӏэр сабий сымаджэхэм я цӏэкӏэ, ауэ Алыхьым и шыкуркӏэ мы гъэм дэ сабий сымаджэ къытхуэкӏуэнукъым, диӏэкъым. Нэхъ зэхъуэкӏыныгъэ здэщыӏэр абыхэм яхьэлӏауэ. Нэгъуэщӏкӏэ зэхъуэкӏыныгъэшхуэ щыӏэкъым. Ауэ мис мыпхуэдэу ди республикэм и конференцэм зы махуэ сыщыӏати, абдежым къыджаӏа школхэм хуэдэу единая образовательная среда тхуащӏыну дэри дыкъагъэгугъащи, мис абы дыпоплъэ, сыту жыпӏэмэ ар хуабжьу тыншыгъуэщ лэжьакӏуэхэм я дежкӏэ. Псори зэщхьу, псори зыуэ къэралым зэригъэпэщауэ, къэралым тхуищӏауэ егъэджакӏуэхэм къыщраткӏэ езыхэр мащӏэ зэрыхэлэжьыхьыжын хуейри, ар хуабжьу тыншыгъуэшхуэщ. Мис ар дожьэ тхуащӏыну. Сентябрым и пэ къихуэу екӏуэкӏ мыпхуэдэ егъэджакӏуэ зэхуэсхэм, лэжьэкӏэщӏэм, ӏуэхухэм хуаунэтӏ егъэджэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ пэрытхэр. Егъэджакӏуэр ар икӏи ущиякӏуэщ, абы ныбжьыщӏэр гъащӏэм хуегъасэр, хуегъэхьэзыр. Мамхэгъ Беллэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Еджэгъуэ илъэсыр яублэжащ хэт еджапӏэщӏэкӏэ, хэт къэгъэщӏэрэщӏэжакӏэ, хэт лэн инымкӏэ къэгъэкъэбзауэ. Къэрал программэхэм чэзуурэ зэрыхиубыдэкӏэрэ, щӏэныгъэ здрагъэгъуэт ӏуэхущӏапӏэхэм фэ къытрагъэуащ, иджырей ӏэмалыщӏэхэм трагъэпсыхьащ. Апхуэдэм зи пӏалъэ химыубыдахэми я къарукӏэ ныбжьыщӏэхэм я тыншыгъуэм хуагъэхьэзырыжащ еджапӏэ блынхэр. Бэдаущ ӏуэхузехьэ Къалмыкъ Юрэ и цӏэ зезыхьэ Абазак дэт еджапӏэр 1173 гъэм зэраухуэ лъандэрэ ремонтышхуэ имылъэгъуами, лэн инкӏэрэ гъэ къэс еджэгъуэщӏэм трагъэпсыхьэ. Мыгъэри апхуэдэт, кӏэлындорымрэ пэшхэмрэ къабзэу ятӏэ щызэрахьэри, лъэгухэр къралыкӏыжащ. Егъэджакӏуэхэм къагъэсэбэп тхылъхэмрэ блынджабэфӏэдзэхэмрэ зэрагъэзэхуэжри, пэшхэри хуиту зэлъыӏуахыжащ. Мы еджапӏэр зригушхуэ музей цӏэрыӏуэр зэраухуэрэ куэд щӏами, сыт щыгъуи хэлъхьэныгъэщӏэхэр хуащӏ, къагъэщӏэрэщӏэж, щӏэлъ дэфтэрхэмрэ сурэтхэмрэ зэрагъэбэгъуэным пылъщ. Адэкӏэ къэрал программэмкӏэ хуэгъэпса «Точка роста» пэш узэдаращи, ари ӏэмалу щыӏэмкӏэ зэтегъэпсыхьащ. Тӏэкӏу ӏэзэвлъэзэвми, зыхуэныкъуэр щыбгъуэтыфу, зыужьыныгъэмрэ егъэджэныгъэмрэ хуэунэтӏауэ гъэщӏэрэщӏащ. Блыным фӏэлъ нэӏурытхэмрэ тхылъхэмрэ ӏэгъуэу къэбгъэсэбэпыфынуи еджакӏуэхэм хузэлъыӏуахащ. Апхуэдэ къабзэщ адрей еджапӏэ пэш дэтхэнэри. Нэхуу, къабзэу, лэчымэр мащӏэу къыщӏихыу поплъэ еджапӏэ ӏэнэм къыпэрытӏысхьэжыну еджакӏуэм. Ди егъэджапӏэм дей ебгъуанэ класс нэгъунэ зэредгъаджэр, дэ сабийхэр мы гъэ нэрыбгищ щӏэдгъэкӏа. Иджы мы илъэсым нулевой классу тӏу къытхуэкӏуэну, япэ классым аргуэру тӏу къытхуэкӏуэну, псори зэхэту мы гъэ 92 диӏэнущ сабийуэ. Илъэс къихьэм дызэрелэжьынум дегупсысащ хуабжьу, управление образованиери къыддэӏэпыкъуа. Тхылъ къыдатахэщ сабийхэм щхьэкӏэ, тхылъкӏи сабийуэ хъуам псоми нэрыбгэ къэскӏэрэ еттын диӏэхэщ. Тхьэигъэпсохэ, апхуэдэ зэфӏэкӏыныгъэ къыдэзытахэми, управление образования, министерствэми псоми сэбэп къытхуохъухэ. Мы гъэ технологие зи цӏэу щыта предметыр труд ящӏыжа аргуэру. Ар зэредгъэкӏуэкӏын хуейр, зэредгъэджэн хуейри, методический материал сыти псори къыдатауэ, псори диӏэхэщ. Зыдогъэцӏыху, зыдогъэзахуэ зэредгъэкӏуэкӏыну щӏыкӏэхэр псори. Абы пэмыщӏыжу ОБЖ жыуэ предмет диӏари, ари цӏэ щӏэуэ иратауэ, щӏэ къыхагъэхьахэри апхуэдэ къабзэу абыи делэжьа. Педсовет едгъэкӏуэкӏри дегупсыса, зэгъэзэхуа зэрыхъунухэр псори тыншу зэгъэзэхуауэ щӏэддзэнущ илъэсыр. Семьеведениери класс псоми яӏэнукъым, ауэ класс курытхэм деж щыщӏэдзауэ яӏэнущ ари. Щӏэблэр иджы къэтэджыр зэманым гъуэгу къуаншэ темыхьу, гъуэгу захуэ тету, унагъуэм унагъуэ зымыщӏэн пари щыӏэкъыми, унагъуэ ящӏмэ зэрыщытын хуейр хулъхугъэри бзылъхугъэри бынми узэрызэхуэщытын хуейхэм хуигъасэу, ӏэдэб нэмысми хуигъасэу, ахуэдэ дерс иӏэу солъытэ. Абазакт еджапӏэм и егъэджакӏуэ гупыр зыуэ зэрыӏыгъыу толажьэ къуажэ сабийхэм щӏэныгъэ нэс ирагъэгъуэтыным. Пэшхэр цӏыкӏуми щӏэсыр мащӏэми, ахэр хуэныкъуэщ щӏэныгъэ нэсрэ гъэсэныгъэ захуэрэ. Апхуэдэ къабзэуи зыздагъэпсэхуни, я ӏэпкълъэпкъым зыздрагъэужьыни я куэдщ. Мамхэгъ Беллэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хъыбар къытӏэрохьэ зэпыт Украинэм щекӏуэкӏ военнэ операцэ хэхам хэт ди щӏалэхэм щӏыхь пылъу къэралым я пщэм кърилъхьа къалэнхэр зэрагъэзащӏэмкӏэ. Абы япэ махуэм щыщӏэдзауэ хэт илъэс кӏуам уӏэгъэ хъуа иужь зыгъэзэжа Куэшхьэблэ щӏалэ Пӏэпшу Марат лӏыхъужьыгъэ хэлъу къэрал пщэрылъхэр зэригъэзащӏэм къыхэкӏкӏэ, хэхуагъэм папщӏэ медалыр къыхуагъэфэщащ. Сэлэт щхьэмыгъазэм дыхуоупсэ и унагъуэм узыншэу къахыхьэжыну. Апхуэдэ къабзэу операцэ хэхам лӏыгъэ щызыгъэлъагъуэ Инджыджышхуэ щӏалэ Къантемырхэ Ренати Жуковым и цӏэкӏэ щыӏэ медалыр къратащ. Ренат иджыпсту и уӏэгъэм щоӏэзэ Владикавказ къалэ. Дыхуохъуахъуэ и узыншагъэр зэтегъэпсыхьэжауэ къекӏуэлӏэжыну. Тхьэмахуэ кӏуам къэрал махуэщӏхэм я щӏыхькӏэ орденхэр, медалхэр, щӏыхь тхылъхэр хуагъэфэщащ бзылъхугъэ гупышхуэм, военнэ операцэ хэхам щӏэгъэкъуэн хуэхъухэм ящыщу. Зэхыхьэр щекӏуэкӏащ Дружба жылагъуэм. Иужьрей илъэситӏым щӏигъум Урысейм и бзылъхугъэ зэгухьэныгъэхэр нэхъыбэу зытелажьэу щыта сабий пӏыныр, щӏэблэщӏэ къыдэкӏуэтейр къэралым и цӏыху зэӏузэпэщу, хэкур фӏыуэ ялъагъуу гъэсэныр тӏэкӏу лъэныкъуэ иригъэзауэ жыпӏэ хъунущ. Иджы ахэм къащта кӏуэрабгъур зэрыщыту жэуаплыгъэшхуэ зыпылъ хэкур хъумэн ӏуэхуращ. Бзылъхугъэ советхэм я лэжьыгъэр зэрыщыту спецоперацэм хэт сэлэтхэм анэ пэлъытэ яхуэхъуу ди щӏалэ хъумакӏуэхэм ядэӏэпыкъуным хуаунэтӏ. Урысейм и бзылъхугъэ зэгухьэныгъэм и хэгъуэгу къудамэм и зэхуэсыпӏэ нэхъыщхьэм и деж ягъэлъэпӏащ мы союзым хэт бзылъхугъэ жыджэрхэр. Мы зэм гъэлъэпӏэныгъэм хэхуар Усть-Жэгуэтэ куейм щылажьэ бзылъхугъэ советхэм хэт лэжьакӏуэхэрат. Ахэм хуагъэфэщащ дыщэ медалхэр, щӏыхь тхылъхэр, Хэкум ипхъухэр жыхуиӏэ фэеплъ медалхэр. Апхуэдэ къабзэу Совет Союзым и лӏыхъужь бзылъхугъэ советхэр къежьэным лъабжьэ хуэзыгъэтӏылъа летчицэ щхьэмыгъазэм и цӏэкӏэ щыӏэ фэеплъ медалхэри хэту. Эта медаль вручается за большой личный вклад в дело укрепления мира и согласия между народами, в семье, в обществе, за вклад в развитие наставничества и патриотическое воспитание молодежи. Нобэ мы фи пащхьэ ит бзылъхугъэхэм ди военнэ операцэ хэхам хуабжьу хэлъхьэныгъэ ин хуэзыщӏ. Военнэ къулыкъущӏэхэм папщӏэ гуманитар зэщӏэгъэкъуэныгъэр зэхуэхьэсынымкӏэ бзылъхугъэхэм псори я нэӏэ щӏэт зэпытщ, ахэр псори шэч хэмылъу Урысейм и текӏуэныгъэр къэзыгъэгъунэгъу ӏуэху щхьэпэ узыфӏэмыкӏыжынщ. Къэрэшей-Шэрджэсым и офицерхэм я зэгухьэныгъэм къыбгъэдэкӏыу абы и тхьэмадэ Мамчуев Хьисэ яхъуэхъуащ тыгъэ зыӏэралъхьахэми, военнэ дохутыр щӏалэхэми, офицерхэми, волонтерхэми. Ахэм иратащ цӏыхум я узыншагъэр хъумэным, офицер щӏыхьым теухуа медалхэр. Бзылъхугъэ зэгухьэныгъэмрэ офицер союзымрэ зэгъусэу зэдэлэжьэным теухуа зэгурыӏуэныгъэм ӏэпэ щӏадзащ Бурлаковэ Маринэрэ Мамчуев Хьисэрэ. Къардэн Заремэ, Джазаевэ Беллэ, Карпенкэ Викторие сымэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысей военнэ тхыдэ зэгухьэныгъэм, Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏэнхабзэмкӏэ и министерствэм ди республикэм и тхыдэ щкъуэдмэзым жэуэ зэхэту ирагъэкӏуэкӏащ Кавказ гъунапкъэхэр зыфӏаща тхыдэ щӏэнхабзэ фестиваль убгъуа. Ар теухуауэ щытащ ди хэгъуэгум ис цӏыхубэхэм я тхыдэр джыным, абыкӏэ цӏыхухэм яӏэ щӏэныгъэм зегъэубгъуным, яку зэныбжьэгъугъэ дэлъыр гъэбыдэным. Усть-Жэгуэтэ куейм хыхьэ Красногорскэ станицэр ӏусщ Псыжьыпсым. Абы и ижьырабгъу ӏуфэмкӏэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и пэщӏэдзэхэм Кавказ зауэжьым и курыкупсэу, адэ лъагэу жылагъуэм къыщхьэщыт бгыщхьэм тращӏыхьауэ щытат хъумакӏуэ быдапӏэр. Мыбдеж щекӏуэкӏа тхыдэ къэхъукъащӏэхэм я щыхьэт нахуэщ а быдапӏэр икӏи ди хэгъуэгум ис лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я тхыдэми гуэх имыӏэу епхащ. Абы къыхэкӏыу быдапӏэр здит щӏыпӏэр зэрымыщӏэкӏэ къыхахакъым тхыдэр. Хэгъуэгухэр зыдж Урысейпсо военно-тхыдэ обществэмрэ Щэнхабзэ министерствэмрэ. Мы здесь воссоздали впервые этнодеревню, пространство XIX века, сама башня была построена именно тогда. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм цӏыхухэр зэрыпсэууэ щыта теплъэ иӏэу жылагъуэ ӏэрыщӏ щидгъэувыкӏащ а лъэхъэнэ дыдэм яухуауэ щыта, иджыпсту псори дызэрыгушхуэ фӏыуэ тлъагъу чэщанэм и лъабжьэм и хъуреягъым. Псом япэрауэ хэти нобэ щыттӏэгъащ ди лъэпкъ фащэхэр, абыкӏэри ди лъапсэмрэ къуэпсхэмрэ пэгъунэгъу зыдощӏ, ди тхыдэ напэкӏуэцӏхэр иджыри зэ къызэдогъэзэкӏ, щӏалэгъуалэр абы щыгъуазэ дощӏ. Аращ мы ӏуэхугъуэм и къалэн нэхъыщхьэри. Мыбы иджыри зэ зы ӏуэхугъуэ къыхэзгъэщыну сыхуейщ, лъэпкъ туризм жыхуиӏэр дэнэкӏи гъащӏэм къыхапщэ, нобэ къекӏуэлӏам яфӏэгъэщӏэгъуэн хъун папщӏэ чэщанэм и мызакъуэу и хъуреягъми къедгъэувэкӏащ лъэпкъ пщӏантӏэхэр. Согугъэ псори ягу ирихьыну. К нам приехали в гости наши друзья-реконструкторы из Ставропольского, Краснодарского края. Большая выставка исторических предметов, спортивные игры традиционные для наших народов. Конечно же, большая национальная кухня будет представлена здесь. Фестивалыр къызэӏуахащ лъэпкъ къэс я ӏуэрыӏуатэм, я тхыдэм къыхэщыж хъыбар гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ. Хьэщӏэхэр дашэ лъэпкъ пщӏантӏэхэм, япэу йоблагъэ къэзакъ пщӏантӏэм. Хэкум хууиӏэн хуей лъагъуныгъэм папщӏэ зи гъащӏэр тыхь зыщӏыну хьэзыр къэзакъхэм я тхыдэм къыхэщыж хъыбар къыздаӏуатэ пщӏантӏэм и деж щокӏуэкӏ Хэкур яхъумэжыфын папщӏэ, ахэм я щӏалэгъуалэр пасэу абы хурагъаджэу зэрыщытам теухуа ӏуэхугъуэхэр, сэшхуэ гъэбзэнкӏэ зэпеуэхэр, шыгъэджэгухэр, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэр. Адэкӏэ Къэрэшей лъэпкъ пщӏантӏэм и деж пасэрей хъыбарыр ирашажьэ, зи къуэр гъэру яубыда анэр гъуэгуанэ кӏыхь дыдэ къызэренэкӏри, дзэзешэ цӏэрыӏуэм и деж къокӏуэ, си къуэр къысхуегъэутӏыпщыж, жери. А гъуэгуанэм тета шынагъуэхэм къыкӏуэцӏрыкӏыфа анэ телъыджэм зэрихьа лӏыхъужьыгъэм и щхьэр хуигъэщхъри, и блыгущӏэтхэм унафэ яхуищӏащ и къуэр къыхуагъуэтыжыну. Мыбдеж абыкӏэ къагъэлъагъуэ анэ лъагъуныгъэр зэрыгъунапкъэншэр, дыгъэм и хуабагъым зэрефӏэкӏыр. Нобэрей махуэхэр къапщтэмэ, махуэшхуэхэщ, махуэшхуэ къэплъытэ хъунухэ, сыту жыпӏэмэ, щхьэж лъэпкъи и дахагъэ, и гуапагъэ, къыдекӏуэкӏыкӏа фӏагъэ гуэрхэр ягъэлъэгъуэну утыку ирахьэну апхуэдэ хуитыныгъэ диӏэщи. Нобэ Алыхьым жиӏэмэ, мис зэрыфлъагъущи, мы ди хэгъуэгум щыпсэу дэтхэнэ лъэпкъ къэзакъым къыщыщӏэдзауэ, къэрэшейр, адыгэр, абазэм, нэгъуейм ди къекӏуэкӏыкӏа, ди псэукӏа, ди хабзэ дахэ тхэлъахэр дгъэлъагъуэурэ, нобэ адыгэхэм дэ Алыхьым жиӏэм дгъэлъэгъуэну къытлъыса атэлыкъкӏэ дызэджэ хабзэр къэзакъхэм, къэрэшейхэм, адыгэхэм, ди сабийхэр зэрытпӏу щытахэр, ди сабийхэр зэрытхуапӏу щытахэр, хабзэр халъхьэу, цӏыхугъэ халъхьэу, лӏыгъэр ирагъэлъагъуу, Шабзэшэкӏэ ягъауэу сэ сщӏэ мыгъуэрэ цӏыхухъум, щӏалэ цӏыкӏум лӏыгъэ хэлъын хуейуэ, ищӏэну хуейуэ, гъащӏэм дей зэрыпсэун хуей, зытетын хуей гъуэгум трагъахьэу щытахэ. Мис нобэ дэ адыгэхэм мис апхуэдэ хабзэр дгъэлъэгъуэну хуит дыкъащӏри, зэрыхъукӏэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ утыку къитхьа. Адыгэ пщӏантӏэм и джэгуакӏуэ нэхъыщхьэм зэрыжиӏащи, адыгэ хабзэм и зы ӏыхьэ нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэхэм ящыщ зыр, атэлыкъкӏэ ныбжьыщӏэр гъэсэныр къагъэлъэгъуащ. Абы апхуэдизымкӏэ мыхьэнэ иратти, псалъэм папщӏэ, кърым хъанхэм къащӏэхъуа щӏалэ цӏыкӏухэр атэлыкъыу адыгэпщым и деж щамыпӏамэ, хъану трагъэхьэртэкъым. Абы зэныбжьэгъугъэри быдэ ищӏт, адэкӏэ лъэпкъ хабзэхэм пащащ абазэхэмрэ нэгъуейхэмри. Гъэщӏэгъуэнт абазэ дадэм ныбжьыщӏэм хуиӏуатэр, мыбдеж нэхъыщхьэу абы къыхэщыр арати, еджам, щӏэныгъэ зиӏэм нэхъ лъэщ дунейм зэрытемытыр. Нэгъуейхэм нысашэ хабзэр ягъэлъэгъуащ, абыкӏэри жаӏащ унагъуэ насыпым нэхъыщхьэ щӏылъэм къызэрыщемыкӏуэкӏыр. Ой, замечательно, очень нравится. Сыту фӏыщэт цӏыхухэр тхыдэм зэрыхуагъэзэжыр. Мыпхуэдэхэм уеплъыну ухэтыну хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ. Апхуэдэу Бородино и деж щекӏуэкӏа зэхэуэр театрализованнэу зэфӏэгъэувэжауэ Ретро-фестиваль ин щекӏуэкӏами сыхэтат. Иджы мис си ныбжьэгъумрэ сэрэ ӏуэху тщӏыри мыбы дыкъэкӏуащи дыхэтщ, Кавказ щӏыналъэм щыпсэу лъэпкъ гъэщӏэгъуэныщэхэм я пасэрей хабзэхэм доплъри. Псом япэрауэ, моуэ зэщӏэкъуауэ, гурыӏуэгъуэу лъэпкъхэм я тхыдэ хъыбархэр къыджаӏащ, апхуэдэ зэи зэхэтхатэкъым. Мес псалъэм папщӏэ дакӏэлъоплъ къэзакъ бзылъхугъэ щӏалэхэм сэшхуэхэр зэрагъэӏэрыхуэм. Апхуэдэ защӏэу гъэщӏэгъуэнщ мыбдеж къыщекӏуэкӏ дэтхэнэ ӏуэхугъуэри. Дэ тӏум. Бгылъэ щӏыпӏэхэр къызэхыдокӏухь, абдежхэм щыпсэу цӏыхухэр къыдоцӏыху, бгылъэхэм щыпсэу, псалъэм папщӏэ, къэрэшей, балъкъэр куэди ди ныбжьэгъущ, етӏанэгъи дыкъэкӏуэну тедухуащ. Абы ирихьэлӏэу къэзакъ бзылъхугъэ бостей ддынурэ хэддыкӏыжынущ, мо хъыджэбзхэм ящыгъхэм ящхьу, ахэр тщыгъыу дыкъэкӏуэн ди мурадщ. Хуабжьу ӏэфӏщ, къэуатщ кавказ лъэпкъхэм я шхыныгъуэхэри, ахэм щыщи тӏухуащ, аращи, мыпхуэдэ зэӏущӏэныгъэхэм иджыри дыпоплъэ. Урысейпсо военно-тхыдэ зэгухьэныгъэм иригъэкӏуэкӏхэм щыщу Кавказ гъунапкъэхэр жыхуиӏэр проект инщ. Абы и мылъкукӏэ ящӏ мыпхуэдэ зэхыхьэхэр. Тхыдэр къэгъэщӏэрэщӏэжынымкӏэ, ар нэхъри нэхъ кууэ цӏыхухэм ирагъэджынымкӏэ, абы щыгъуазэ щӏынымкӏэ дерс гъэщӏэгъуэн дыдэ хъуащ Красногорскэ жылагъуэм и ӏэхэлъахэм къыщхьэщыт чэщанэм щекӏуэкӏа мыгъэрей лъэпкъ фестиваль дахэр. Къудын Заремэ, Хьэмдэхъу Майе, Бостановэ Лизмэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэлбанэу щытынущ. Хьэуам и хуабагъэр махуэм нэсынущ 93-м, жэщым 70-м. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищым нэс напӏэ дыхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус 93-рэ жэщым 70 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм 93-м нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градус 90. Черкесски апхуэдэ къабзэщ, махуэм 92-м хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градус 90 иӏыгъынущ. Карачаево-Черкесия – наша малая родина, наш дом. Мы вдохновляемся ее прошлым. Гордимся настоящим. И уверены в ее будущем. Выбирайте будущее Карачаево-Черкесии вместе с Единой Россией. Прогрессивная шкала налогов – это выгодно и справедливо. Богатые должны платить больше и обеспечивать социальные расходы бюджета. Освободим от налогов малоимущих. Справедливая Россия за правду и за тебя. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». Богатства России должны принадлежать народу. Да. Налоги богатым увеличить, бедных от налогов освободить. Да. ЖКХ должно быть в руках государства. Да. Повышение пенсионного возраста отменить. Да. Государство должно учить, лечить и защищать. Да. Тогда КПРФ. Да. За КПРФ. За социализм. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». За КПРФ. За социализм. Гражданам России доступное социальное жилье, бесплатные квартиры от государства по соцнайму и оплата только реально полученных услуг. Справедливая Россия. За правду и за тебя. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». За КПРФ. За социализм. Карачаево-Черкесия – наша малая родина, наш дом. Мы вдохновляемся ее прошлым. Гордимся настоящим. И уверены в ее будущем. Выбирайте будущее Карачаево-Черкесии вместе с Единой Россией. Каждый трудящийся заслуживает достойную зарплату. Работающий не должен быть бедным. Мы предлагаем увеличить минимальный размер оплаты труда до 50 тысяч рублей. Справедливая Россия за правду и за тебя. ЛДПР – партия честных людей. Мы продолжаем традиции Жириновского. Мы знаем, что волнует людей. Честный план ЛДПР создан, чтобы отстаивать интересы населения. Заставим чиновников работать. Коррупционеров беспощадно сажать. И ЛДПР этого добьется. За КПРФ. За социализм. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа».